Dus aki na Aruba nos tin hopi leynan cu ta proteha trahador, pero e control si ta worde cumpli cu e leynan ey si of no, no ta no t'ey. E control no t'ey, bo no tin departamentonan cu ta traha pa specificamente controla esey, bo no tin hendenan cu tin e autoridad necesario pa haci e controlnan ey y pa duna sancion na momento cu e sosode. Locual ta hiba e ora ey cu hopi biaha pa na momento cu tin situacionnan cu no ta bon tumando lugar na pidi trabou, si no ta paso un of mas trahador ta bay saca nan nek anto bay entrega un keho, bo no ta haya sa di e situacionnan ey. Pero com na cierto momento bo tin cu comprende cu pa e trahador ey e no ta un paso facil pasobra e miedo di represaya, e miedo di problema hopi biaha ta haci cu e trahador no ta bay. No ta bai hiba e keho dilanti te ora e situashon bai hopi leu for man. Lokual ta hasi ku e ora ei hopi biaha e parti e e e inkumplimentonan ei ta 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 fly under the radar. Bo no ta haye i dor ku komo komo por ehèmpel un departamento di labor no ta kontrolá na pia di trabou sin ku tin keho, anto e ora einan e nunka e koni no ta no ta sali na superfisie. Nunka e tipo di problemanan ei no ta sali afó. Lokual ta hiba na dje e situashon ku bo ta menshoná ku hopi trahadó ta traha bou di situashonnan ku no ta na nan lugá. Pero atrobe komo sindikato bo no tin e outoridat pa bo mes hasi e kontrol i hopi biaha komo sindikato bo no por aktua si e keho no yega serka bo pasobra nos no por bai drenta den den empresanan ku no ta sindikalisá anto bisa e te tende bo sa kiko nos ta sindikato nos ta bin kontrolá si tur kos ta kanando bon kinan. Nos no tin e outoridat pa hasi esei. Awor. Tin lei ku ta duna gobièrnu, departamentonan di gobièrnu e outoridat pa hasi esei, pero e departamento di gobièrnu ni no ta in place. Dus e ora ei atrobe bo bo ta drai bèk na e responsabilidat pa kontrolá òf pa pa duna keho ta keda na e trahadó, lokual no ta na su lugá tampoko pasobra e trahadó atrobe e e tin hopi drèmpel ku e tin ku pasa promé ku e yega na bai entrega un keho pasobra e sa ki konsekuensianan esei por tin p'e. Como trahadó. Pues ideal lo ta si e control ta tuma lugar mane mester ta e ora e trahadó e mes no mester entrega niun keho pasobra e sa cu ey un biaha pa luna dos biaha pa luna ta yega un controleur na pidi trabou ta controla y nan mes ta constata kico nan no ta no ta na su lugar pero lamentablemente esey no ta traha asina ey nos a haci hopi intento no solamente awor nos tin añas ta papia cu gobierno over di e cos aki nan cu nos mester reenforsa ultimo nos tabata tin. Kombersashonnan ku diferente di e consultantsnan di Hulanda ku a bin entre otro pa loke ta trata e invulling di e landenpakket. Anto un di e kosnan ku nan tambe a konstatá ta e hecho ku no solamente riba bisa e aspekto laboral pero den tur aspekto aki na Aruba nos handhaving no ta na su lugar. E kontrol di ku bo tin lei. Pero e control si ta worde cumpli cu e leynan ey si of no, e control ey ta malisimo. Un di e voorbeelden mas grandi di esaki ta na momento cu na aña 2013, no sorry 2012, ya caba dies aña pasa, a introduci un pensioen general, unda cu supuestamente tur dunador di trabou mester zorg pa bin ku un penshon pa nan trahadónan. Tin empresanan ku den e dies añanan aki nunka no a kumpli niun biaha ku esaki. Pero atrobe no a no a pone hopi resien a nombra, mi ta papiando kos di un par di luna pasá, dies aña despues a nombra SVB pa hasi e kontrol aki, pero atrobe bo tin dies aña largu ku un empresa ku no a kontribuí. Ta unda ta bay saca e cen euro ey pa bay paga dies aña di back pay na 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 un un pensioen cu e mester a stort pa un trahador. Pues e ta un situacion cu atrobe nos a bin cu ideanan hopi bunita, e ideanan a concretisa den ley, pero nunca a percura pa pone un instancia pa controla si ta worde cumpli cu e leynan si of no. Ante ora ey, semper mi ta usa e voorbeeld, ta mes como bisa boso akico, importacion di droga ta ilegal na Aruba, pero mi no ta pone niun duanero para na aeropuerto pa check si hende ta trece droga si of no. E hende di su mes no ta bay bisa, ah, pasobra e ta ilegal mi no ta hacié. Abo tin cu controla, abo tin cu sanciona, ante ora ey e abuso ta stop. Lamentablemente esey no a bin ta sucediendo, sigur pa loke ta trata labor e no ta bin, en todo caso e no ta bin di forma proactivo. Bo sa berdad si un trahadó bai i bai entrega un keho, bo ta haya ku kisas departamento di labor ta manda un hende kontrolá òf DTI ta manda un hende kontrolá si sierto kos ta klòp si òf no. Pero si e trahadó ei no bai saka su nèk i bai entregá keho. Di parti di e instansianan ku ta suposi kontrolá, e kontrol ei no ta tuma lugá di nan mes. Anto esei ta hasi ku atrobe bo ta haya bo òf bo tin e peliger di e situashonnan unda ku trahadónan no ta wòrdu tratá manera ku mester ta, pero dor ku e trahadó ei no tin e kurashi pa bai entregá e keho i instansianan gubernamental no ta hasi e kontrol di nan mes, e situashon ei ta keda eksistí. I hopi biaha no ta wòrdu detektá pasobra niun hende no ta na altura ku eseinan ta pasa.